Namrata Engtipi ahok akangsai longvek nangji pura UWFKA Asong Nogaon along kachesong pon. Karlitang Namrata Engtipi pran kedam joya putha klar dak pen ahok akangsai longvek nangji pura United Women Forum of Karbi Anglong. UWFKA East West Karbi Anglong celang pet pen Nogaon supi along sodak pen kachesong porom dam plup anpin. Kedam tang jak hong achiklu ni phai ko ratri themanarni dapor phai cap apor pen United Women Forum of Karbi Anglong asong pen pakir pi ponsi Karlitang Namrata Engtipi pran kedam joya putha klar dak pen ahok akangsai longvek nangji pura Nogaon supi along katuk ka webang harohini su siarmu chipengsi Nogo Deputy Commissioner DC Libya Sisterma aphan pin pura lo memorandum pajerpong. Anparata Klarda Kalam Hegachni Jiaphan Nagao Sadar Police Station along Tahu Ridamsi Superintendent of Police Mati SP Taj Tongdam. News Text Report Northeast Inglong News. Henta ghatalong kedo henta intirong amekar Pobon ingti asopi Namrata Engtipi alangli Nogaon along an ahi atum ilitum aso angjir aso kaching honai asu aphan nangka chinek pipen nangka pathi pilot ajoine si alangli tum aphan ladak nelitum kachesong ke bang pike elaso so aphan kachinek ke patpen ke pathi labangso amuni da phan ne blong lo pusipu wai phise ta me hala so muni ke apai ki poteng lipong te la ke kalinangi pusikipu akapre gi pusikipu lasi la so muni se ta me kalinon kalang non alang litung kalang pusi beng cholo por la phan se ta me phasi pinangji la pen la anchot kali ilituma phan atok ano ekdam tiruk epen si ilituma phan la bangso ke pathi amunit nangri pinangji pusi ilitum la dak ke bang la pen ke hala pinki das alangli kosan si apuria latum ahemat asoratum kosan si alangli kitiar pun kacicini neder loma ili tumar so ili tumar so ili tumar no auso Namrata Engtipi ke karbi arnanta alangli chithon karbi alexi alang kaci le arnanta hiki arnansi kachithon lason ke mapak ajati da chithona bang avepu alangli tuma phuatar lok avema alangli tum aso su aveloma alang tum chinghon heloma alang tum ahok malong ilitum dodun kok pura Karbi aso panang kacinek pusi pilitum pudampo lasi Karbi aso panang cinek onglo batai sitame ilitum panang kacinek ladak Nogaon long kibang pen ilitum pan o somara pan ki jui ke theglong anata koles sang ki donanta ki pathi lason pulote komalo kacicak unpo lasi ilitum nang ke cicak nang lelo ilitum Karbi Anglong arat do anta Hada Karbi Anglong along nang kedo dun ajat akhe adum sitame kachesong along wang noi pusila so hong klampen ilitum choning rilo lasi jo non ilitum aphan ilitum aso angjir non pini polo pina komat aso angjir tong ke phopone komat aso asu tong ke phopone lasi thurpak pen Karbi Anglong arado an kachesong along nang dunoi labang so auso aphan ke pathibe ka bang aphan nang ke parina patar lipi ji aphan lapen ke labang so aphan ke pathibe dead body kalang lo pusita me ilitum non pura chithek donong lelang amahang tan paklang thek the akeng dan paklang thek the ri tan paklang thek the mesin ang plong pidut lage alang litum pulis prokakon apasine like puji alang litum ke lang don thek the alang litum ke chari thek the porlo pusine lihin per ke pudamji lase alang litum lang paminang dia porlo dead body le samjai doni setalang litum lang don paminang dia porlo ako hala pinki das aporia la tumta Kopia posilang pami medet penalang litum mi plong durloma lakan litum ahin pen pudam un alang litum kopine chal ke kuri kopine alang litum planning ke kuri sinang apa tipi pusalang litum pan litum pudam ji lasi pinki da saporia la pan setame prabjin pen enep ingnang nangji pusini litum ahin pen ke hang taramiglo lasini yelang litum aphan pulis prokakon Nogaon pulis prokakon aphan kachoning rija bang ke lahelo je prabjin pen pinki da saporia la pan nep ingnang ra alang litum pan arju pame alang litum aphan hudi pame nang po lapen ke kechok je aphan ke prabjin pen hasti pinang po phasi pinang po adai enang po lapen nilitum asongjir aphan nanga pathi pia pot nilitum aphan asu phana pathi pia farman setame nilitum aphan kopi manang ki pinang dina pajir na ya nang cipi pinang po pusi sodak pan nilitum hang taramlo lasi Karbi Anglong arato anang litum tanang che song dunoi
pini chot kali pini nili tum sorlo so United Women Forum of Karbi Anglong East and West ahin pen pini da kachesong padolo seta pina dik matela so phan la Namrata Engtipi phan adai nang NPP tike ilitum kun an chesong nang lang Karbi Anglong bon ta pinang lang hang nang lang Assam bon tho ta hang nang lang Bharat bon tho seta hang nang lang la pen ke ilituma chief minister kaching hon chief minister afan sitame ladak ahong chatai pen choning rilo chief minister sar sitame prabjin pen CBI sitame nang hang pinang po CBI sitame nang hang pipen ilituma phanang pari nang patarli pinang po labangso Namrata Engtipi ki thia farman nilitum la paana ke helo pen dang nang kachesong kopia thelo nilitum karbia su sorlo phan nang kachinek monon phi alang litum pa pherelo nang alang litum monon phi pachoklam hai henang pusini litum ladak pini setame kachesong aphan banglo lasi an so se litum chisong ji la sokeri ke tar lip dang ri pi pa meme nang tar le pi pa meme ke pathia phanang phasinang pi petik pinki dasa poriala phan hut pus nang NP petik ang bongke alang litum hanta nitum FIR si ki pinang po alang litum phanta jail lockup si ki beng nang po alang litum hanta phasi si pinang po alang litum so asuji chini ne pen banga so phanang plong pidut alang litum phanda ko ano ni ilitum non langding majok ta langding pulis prokakhon ta langding kopia podlo alang litum pisi alang litum phan hanga hedelo pini ni litum angji palama chini loke hang nang po ladang ni litum long jawab nang pinang po ke alang ni litum phan lam nang chithano nang po ke koson si chipati lot ma koson si alang litum ki chilot penta ako nang reng thuera so pipingki da sangkar jab lun lo ma lahaya lama bang ni litum phan nang chithana ye podlo non pinyani ni litum ke karbia soka vedadlo Karbi asuga vedalo Namrata Engtipi phagane litum ke pavir lo vedalo alang lituma join nelo Nogaon police ke tangnak Nogaon police prokakhon atum kichok che airport lo pusine litum ladak hang taram lo lasi police prokakhon aphan sitame sodak pen litum pin rem lo je koson sinang litum la Namrata Engtipi dead body ma pinki das ab dead body ma pu lang pa me pin pene koson si ke samjai dunra nang litum me paplong long dut lo ma ni litum ning duk lo nang litum aphan pin rem lo lasi prabjin pen litum aphan labang so Namrata Engtipi dead body tanang van pinoy a photo tanang paklang noy alang postmortem report tanang pinoy adona poriala rap ape amu a ik abong atuma ate po atuma phan aong ani pinu apunu atuma phan prabjin pen labang so a report amo khanang pinon nang than pamenon lasi nelitum ki jut si ka choning riji bang kela hello pinki dasa poriala phantame nep ingnang sirang noy Nogaon police prokakhon atum kopia pon nelitum kang samrilo lasi nilina itu mapan sodak pen choning rilo lasi Nogaon police prokakhon moi kobo bisarisu আপোনালোকে dead body to bhal koi nesai pelai keneke dolabo parile heito ami dukhito ami bahut dukhito আপোনালোকে keneke jolabo parie আপোনালোকে bhal koi sabo lagisile dead body kyo sa bhal kai nesai pelai আপোনালোকে jolai dile he karone amak etu usit তদন্তৰ লাগে আমাক হুনকালে আমাক উচিত তদন্ত লাগিব হে আপোনালোকক আমি পুলিচ প্ৰশাসন নিলিতুম কুলো যে la kepachipe ka bang kulo tangte la phan piposi loka baro paring merelo kohata nilitum kulo loka baro paring merinoi la phan jelalong ponsi prabjin pen phasi pibek nang po pusi pute kanglo la pen sar pulo kalang lo la puli pongte alang phan la nilitum aina mote pen nilitum dang po pusi chagdon lo la pen ke pinki das thialo pu alang li phan me prong du rapi kosan si pinki das bang julo apor alang litum phan sa prabjin pen insai bek nai pusi pulo la pen ke ako nilitum putulo je Karbianglong sumaratum dak alusu sumar porjang puno sapimar puno usu puno dakibang loprote kepachi lahai kepachi rep lahai bang ke nilitum sitame kososi muafi ke bang hailang lasina litum lahai sitame prabjin pen nalitum la law and order hin pen kelang paminangi pula hai sinitum chuni tekang la pen sarnachi chakdon lo lasike bang jilang ahuta bang ke nilitum chelangdum pame pu pusinanti chakdon la pen kelanon Namrata Engtipi kiti tangan pum ke long le dalo wifi sitame alang li phan report amokha postmortem report pen chenglok alang li phan nilitum kelong nang report an sitame nang pinang ji